來看美國政府已經關門43日咯，是有史以來上久的一屆哦。佇美國總統川普簽臨時預算案了後，這个事件總算收煞咯。也毋過目前美國政府退掉預算是干焦會當用到明年的1月30。 Honor now to sign this incredible bill and get our country working again. Thank you. 川普佇臨時預算法案大筆一个話結束43工，美國歷史上上久的關門。白宮預算管理局嘛佇第一時間發布備忘錄，指示聯邦僱員十三開始快速轉來到工作崗位。佇這進前，美國眾院嘛佇參議了後，以222票對209票表決通過法案，凍結的美國政府總算透氣時間。43工政府停止運作，聯邦僱員無錢通領，空中交通大亂，低收入戶人口糧食援助中斷，這攏會慢慢正常。毋過華府民主共和兩黨是一直攏佇怪對方造成的。 Absolutely no question in anybody's mind now that the Democrats were responsible for this. House Democrats will continue to fight to address the health care crisis that Republicans have created. This fight is not over. We're just getting started. 民主黨就熱欲戰鬥的，就是40外工前，致使政府關門，佮今嘛猶未解決的導火線——奧巴馬健保，也就是平價醫療法案延長補貼。雖然共和黨共走票的民主黨員承諾，12月會進行表決，毋過川普十二的講話，好親像閣暗示這其中猶閣有變數。 And I'm calling today for insurance companies not to be paid, but for the money, this massive amount of money, to be paid directly to the people of our country so that they can buy their own health care, which will be far better and far less expensive than the disaster known as Obamacare. 創下歷史紀錄的美國政府關門危機解除，毋過無代表問題得著藥方，因為政府運作所需要資金，干焦延長到2026年1月30，代表到時陣兩黨可能又閣會佇政府是毋是關門對射。根據美國國會預算處的估計，攏總6禮拜的關門，造成差不多110億美金永久性經濟損失，使得已經突破38兆美金大關的美國政府債務規模又閣增加。公視新聞翁如梅編譯。